Uniform civil kora puthak ASC asong atom chidon lo nite pusi pherangkia mai kangni Jakini forest kaparlo umpanai bid office astabatum kanghua thingpi kenem dunlong Kardom pini ani kang sama berta long pen nile berta thanbang phi sami promila timupi non bertang ton pen arjuponi tha Uniform civil kora puthak chidon lo nite pusi dong mukak ASC amethanga sahemlong tong sikot pherangkia mai ke phapon Nijang karbiang dong kamukam ASC amethanga sahemlong pherangkia mai ke phapon ASC asong pen tong sikot pherangkia mai ke phapon angkok alam theki Government of India summer parliament session ke dobamalong isi project ason laki Uniform Civil Code Bill 1 pen All India sitami isiveda ron isiveda jutang isiveda lam the kapin chongji aphan Central Government atum board ipon bomlo UCC aputhak abangke ASC racharia songpen ke mantunita chidondu dikthepu lamthe chipaklangpon athe Uniform Civil Code jongsi wang derlo pulote Ladakh tribal area mate sikshidel ahawaralo kedok kheiso kheibarim kedo anatumanta amethanga ron ajutang pindeng sumpot alama ki kivirdeji angring thetan pusi pachinipon UCC aputhak sita Law Commission of India phansita pinpura longsita pidamlo Lasi Uniform Civil Code abangki sikshidela hawar arlo anki parlo ponpe detangji UCC abang Karbianglong West Karbianglong lapen dimahaso aphan parlo ponpe detangji lapen Nagaland lapen Mizoram aphan Article 371 lapen Article 371 KBP asonsi Karbiatu aphanta lason Aron constituency along thapon nangji pusi Law Commission of India phan pachini ponoputa pherangkia mai kangni along Karbianglong arar phan pachini pon Dongka Mukampen, Humsonbe report, Karbi, Daily News. Government of India summer parliament session do pondong lo. La session along isi project aron mat Uniform Civil Code pula bangsa bill alang tungwan pen. All India tami mana isi bet aron ajutang la so kapin chongji pa central government atum dori pondong. La bangsa Uniform Civil Code jong si wan det lo pulutang te. La tak keiso bari matum Aron ajutang alam akia pindeng sumpot kivir dun derji angring bang ketan hangyang. La pen keja semet sikshidul ha waralong kedu akhe barim dum phan ke raikom nangji pusi ha 1951 aningkan pen family dum phala bangsa protection aron bang India constitution alulong sta minimum isi aja kong nangi pp dulu. Sidol Uniform Civil Code wandet lo plutang te halaso sikshidul aron teng pen dum phanai pitang aja kong busta medat Jasemet administration of justice and customary laws lahir bang kambude jangri bang thipi. La senitum pulo jala bangso 6 schedule area la pen ke ritum keiso tum hawar bang ke la bangso Uniform Civil Code bang na parlo pon pe der ni tum ki cheng sa demand lo je Uniform Civil Code bang Karbianglong arlo West Karbianglong la pen ke dimahasau la ke thomas 6 schedule district lo bang parlo pon pe der ni la pen hini ni tum ka demand thu bang la hano je Jasemet Nagaland Farman Naga tuma Farman le India Constitution long ki bipon alang tum alam aki pindeng sumpot nim rokom ki rai kom tang tang hibji pan Article 371A la pen ke mizu tum han ke rai kom jiamen ben lang tum alam aki pindeng sumpot so nim rokom ke rai pi hibji tu ajo ini pen India Constitution long Article 371G ki bipi pon kok ason taksi Nilitum by litum karbiak hedum hamta mate dag la ke thomas sikshidul a district along ke do inglong habar a khe inglong so khe dum hata me litum a pindeng support nim rokom jutang dubat so na ke rai pi thibje farman India Constitution long separate isi article nang thapi pona ibusritum Law Commission of India phan nilitum hinpen isi akido litum panong si pini lo pondo Amri constituency ka parlo Jakini forest ka parlo Umpanai forest bid office lapen Umpanai afforestation range atum chilangsi petroling ke daba mahut kanghua thengpi kenep dunlong
West Karbi Anglong Amni constituency ka parlo umpanay forest bid office incharge akimi Hemari Timo lepen master role Borsing Teron Narwell Inti Anparta umpanay afforestation range office staff master role Longbir Singh Togbi Rahul Inti Prodip Pator Mohori Rongphar atum chilang petpen kakuruk mate petrolling ki damo mahut aron repen thengjang thu mate pine tree thengpi ke flakang hu keneponong Labang swasai laki umjakini range office ranger Waisong Terang ingnam raikom nang jipu pen along patrolling dam nang jipu hukum ki pipona teng sabatumta amithanga sai ka chiklem pon bama hutsi kenem damno Labang so pine tree thengpi ke phlaga dimalong ke pale dama hut machine pen kerot kang huwa bang photum kajiamat neming nang du nong le delo bon sitame kerot tanga thengpi abang along ka patua thengpi a phlak tok tak lapen batama bang kibi pharo isi sosia an thekpon longpen umpanai forest bid office incharge Hemari Timong chipari dengpono umjakini forest bid office incharge pherangkia thengno kapachini ponke nilitum non malom do de sang sepen methanga sai ajo phirlo ke claim kachipaduk pona joini pensi nilitum kene pon bomno pusi pachini pon anparta nilitum kemang jilangani anda lapusona sai claim pon bom jilang puta pachini pon thu Dongka Mukampen, Humson be report, Karbi, Daily News. Oh, ni tum la ranger ta bang patrolling dam thapunang toilo, angpar ke tum long dam lo. Amun itu pan cetong. Amun itu bang ke kat ruk lo. Kat ruk lo. Mesin ta long de lo, par la thing PC themo chalo bandar lo. 115 kg bag duji. Handi. La pentili tum angsong for son bank combine si mane patrolling dam lo. Oh, ya. Munon pita la sone claim kita si melo. Ati mani tra duty ko ina ko kedam te ni tumbe ke nap cholo ke ban cholo ako muni phantron te bandet po bar ke hiril po hi harassment bi po direct hirilo ari lo mane petrol dam yaktu ma tum duty kuri tu pisang pula ya company tum so teng mesin dam lam lo ma long kom ini kan ke apana angsong ele for some tum handa cholo combine la tum danta nang tum staff pom usia masih tum tanang rap dum lo pasti cilang kan sini tum petrol dam lo long dam lo ni tum kelong ke amun kita kat proglon ni tum thelo masih la misina pistonong par kelari nang paklang ima like hala bangke hala mesin piston lo an hala kidinglen bangke riti la mesin kat support a mesin long dam a mesin long de bangke pondelo kat amun itum ta kat ro